Parliament ni Parliament adhiveshon sangsad achouhmo wo brouh rao krai krai ong khe birodhi rao bono thanng ye India ni Prime Minister Narendra Modi sorkar tuimo nching yo lai thanaima wo USA ni Trump rao wo, abo dei khe tini yo brouh krai krai ong ye thanng ha. Russia nching yo khe ye thao rao lakhouhmo no kome ri ye ba mthaohma rao no pho saphi ou. Are pho tini yo chung nuh wo Russia ni Vladimir Putin bai Narendra Modi tre se brang ni halao mane krunglaimo bangruh bangruh khe nuh ye tong ou. Ma hing khe, aboro wo thao lahoihmo tini yo, skang phone slái yo se taoh wo se tre, 67, 70% khe ye paikhouh ye latma rao khe kau kasa ye tong ou. Ma hing khe skang le 55% bodei rao khe se thao lakhouh ye tong ou. Are pho taoh wo le tre se, buskang wo kchu khe taha gbang khe lakhouhma rao khe tini yo Vladimir Putin bai khe kauma rao salai ye, kauma rao krung ye tong ou. Akhe malai ye pho no tong ou. Akhe buskang wo abo, Vladimir Putin Russia rao ni keha kauma achouhlaimo, kauma khalaimo, aboro wo pho no tini yo Narendra Modi pho no thanng ye, thanngnaima rao zai khe ye ong ye tong ou, aba kau pho no ri ye tong ou phainai hing ye. Ma hing khe keha haktor bai tre keha haktor jeba manoi yo pai phal onglai nai hing khe keha agreement dei khe ye keha kau khalaimo lekha rao pho no soilai nai nang ou, kau khalaimo pho no tongnai nang ou. Khe abo dei khe se taoh le tre se, kau khalai nai, akhe tre abo ni khuiphi ye thao mang thaih ya tre manoi khaoh bai. Tini yo, jurdo khaoh de abo dei ma manoi ostro rao. Abo dei ma lanaima pho no buskang wo tre kau khalai nai. Abo dei khe se tini yo kau kasa ye tong ou. Brang tini Russia bai khe ye brang ni krunglaimo kaham khe ye Vladimir Putin bai brang ni kauma khalaimo kaham khe ye tre manoi pailai phalai lalai naima, borao pho no tini yo thir khelai ye, abo ni tui ye kau rao chálai ye tongmo rao pho no chung, buskang wo le nuhmai ou. Akhe bodei khe no, Narendra Modi pho no kau kha ye tong ou. Akhe abo mang pho thaoh ya, lai thanaima rao wo Vladimir Putin pho no India rao wo pho no phai ye visit khemo nuh ou. Ma hing khe brang knoi tini yo Prime Minister bai Prime Minister brang krunglaimo, tre kaham khe ye kchaih khe ongnaima ni baoh panda wo brang, kauma rao khalaimo, lai thanma phai ye thanngmo rao bodei khe nuh ou. Ar khe dei khe no Narendra Modi pho no tini yo, buskang wo Russia wo thanngnaima abo dei ma rao pho no kau rimo tong ou, kau kasa ye tong ou, bodei khe ye se. Are bo ye, skang pho USA bai khe Trump bai khe kau ri yagmo, kau khamo, manoi malai ya, aro nching yo thao ma pai ya hing yagmo rao. Himba abo no tini jora pho no, khui ya khou, tre se buskang wo, tre kchu khe taha bau ri ye, taha bangtih khe lanaima rao, kau bodei khe khalai ye tong ou. Khaksa ha ma hing khe bo tini yo bara thoih khe samo ni bsing yo nang mchimai khna hing ye ma choung ou Vladimir Putin bai Narendra Modi, brekhe ye krunglai ye tong, buskang ni baoh panda wo brekhe haba lalai ye tong, buskang ni haba lanaima rao no nang mchimai khna hing ye ang ma choung ou bo samo ni bsing yo. Ma hing khe, bo Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di, tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo nang krung ye tong di, khaksa ha joto.